Сәлем дуслар! Сәлем! Біз виртуаль алып барусылар Разаля һәм Тамьян. Һеҙҙе Ярмоң илендә сәләмләйбеҙ! Сулпылар балалар эстрада йырҙарының телевизион конкурсының беренсе тур ҡатнашыусылары менән танышыуҙы дауам итәбеҙ. Тик тәүҙә баһалама ағзалар менән танышып үтәйек. Тамыр телеканалының йыр студияһы етәксеһе Айем Рәхимова. Башҡорт дәүләт филармонияһы солисы Рәфиси Русин. Башҡортостандың атҡаҙанған артисткаһы Зилия Бәхтиева. Жюрилар менән таныштырҙык, ә хәҙер бәйге шарттарын аңлатып үтәйек. Тауыш биреү беҙҙә сулпыҡайҙар ярҙамында үтә. Һәр жюри ағзаһында 5 сулпыҡай бар. Бер сулпы бер мәрәйгә тигеҙ. Жюри ағзалары алдында торған ҡумталарға берҙән алып 5-кә тиклем сулпы төшөрә. Икенсе турға үтер өсөн ҡатнашыусыларға 10-15 мәрәй ер кәрәк. Бына шулай. Бәйге шарттары аңлашылдымы? Улайһа төпөлөшкә күсәбеҙ. Бөгөнгө тапшырыуҙа 4 йәш йондоз сыҡсығыш яһаясаҡ. Уңайлабыраҡ ултырығыҙ, бәйгебеҙҙе башлайбыҙ. Бөгөн беренсе булып Илеш ҡыҙы Анастасия Ғайфуллина сығыш яһай. Анастасияға 13 йәш. Мин йырларға һәм бейергә яратам ти. Алға барыу һәм бирешмәҫкә уның девизы. Анастасия, матур итеп сығыш яһауыңды теләйбеҙ. Миңа 13 йәш. Илеш районынан конкурсҡа ҡатнашырға килдем. Мин ярдәм бейергә һәм йырларға. Мин ныҡ күп конкурстарда ҡатнашам. Минең йырым моңланыу. Эске донъя тураһында, ә бөтәһенә лә мин уңыштар теләйем. Бүтә ҡайғы сағышың, Хуша булып бар донъяға, Моң һәм гармун тауышың. Үҙгә йәштәр һытылып сыға, Керпектәр арағынан, Моң сәсәктәре яра.
Yürekte yarağına Önge yaşlar hatalıp soğa Kırpıkten orağından Mum sesekleri yara Yürekte yarağına Yürekte Анастасия Афарин, ысынлап та моңлану йырын бик моңланып, шул тиклем матур итеп, хисле, матур итеп башкара алдың. Кулдарың да йырланы дип әйтергә була. Үҙең дә мына эстә булган хис тойгыларыңды һин безгә еткердең. Миңа нык оҡшаны. Тауышың да матур, тембры ла матур. Һүҙҙәр өҫтөндә нығыраҡ эшләргә. Минең шундай кәңәшем һиңә яраймы? Абылай миңа сығышыңды ҡоҡшаны, уңыштар һиңә, үҙемнең тауышымды бирәм. Рәхмәт зур итеп. Ныҡ матур итеп йырҙы башҡарҙың, башҡорт телендә. Афарин, һинең менән ысынлап та бергә моңланып тигәндәй ултырҙык. Йырың да бит инде әйтеп үттек бит инде моңланыу тип атала. Миңә баштан алып аҙаҡҡа тиклем бөтөн нәмәһе лә оҡшаны. Бер ниндәй теге әйтер һүҙҙәр ҙә юҡ. Бик еңел йыр һайлағаның тип әйтә алмаҫ инем, сөнки ауыр ғына йыр һайлағанһың. Әммә ләкин был мәсьәләне һин атҡарып сығарҙың. Афарин, молодецһың. Шуға күрә һиңә әлбиттә уңыштар теләп ҡалам. Тағын конкурстарҙа ҡатнашҡаның бармы? Икенсе төрлө. Бар. Һәм күренеп тора, үҙеңдең районыңда ла бәлки сәхнәлә күп йырлайһыңдыр, концерттарҙа ҡатнашаһыңдыр, әйбет. Шуға күрә һин был сулпыларҙа ғына ҡалма, икенсе төрлө конкурстарҙа ҡатнаш, шулай итеп кеше йышара тиҙәр. Был конкурста ла икенсе төрлөрәк йырҙар ишетергә теләр инем. Берәй дәртле йырҙар, ритмик йырҙар. Икенсе яҡтан да үҙеңде күрһәтһәң, беҙ бик шат булыр инек. Афарин, уңыштар һиңә. Анастасия, мына бик моңло, шулай матур итеп, талғын ғына итеп үҙенең сығышын беҙгә күрһәтте. Афарин, миңә сығышың бик оҡшаны. Әммә бая әйтелгәнсә, һинең һүҙҙәрең һүҙ яғынан, дикция яғынан әҙерәк беҙгә аңлашылып етмәне. Уҡытыусыңмын, остазыңмын, бергә ошо эштәрҙе башҡараһағыҙ, йыр тағы ла матурыраҡ, тағы ла сағыуыраҡ яңғырар тип уйлайым. Һиңә уңыштар теләп ҡалам һәм тауышымды бирәм. Киләһе ҡатнашыусыбыҙ Күмертау ҡалаһынан килгән Морат Ярашев. Морат, быйыл еңеү артынан ғына килдем ти. Бик маҡсатлы егет. Уңыштар һиңә. Сәхнәгә рәхим ит. Сулпыларға үткәнемде атайым әйтте. Былтыр сулпыларда номинация алдым, ә хәҙер еңергә килдем. Мин ижади ғаиләлә тыуып үҫтем. Мин музыка мәктәбенә йөрөйөм. Фортепианола уйнайым һәм вокалға йөрөйөм. Буш ваҡытында мин дуҫтарым менән уйнайым. Мәктәптә лә өлгөрәм, 4-5 уҡыйым. Конкурстарҙа ҡатнашам. Başınдағы yüкәніңде көміштәрбіз юрығам, қара қар көуіндәгінді нағашларбыз юрығам, үстіндегі ұллауымды түшісәлі юрығам, үстіндегі ұллауымды түшісәлі юрығам. Hayt қара юрғам, тайт қара юрғам, hayt қара юрғам, тайт қара юрғам.
юрыгам, кырас материалдарыңды уқаларбыз юрыгам, үстіндегі хыллауыңды түшірсәлі юрыгам, үстіндегі хыллауыңды түшірсәлі юрыгам, хайт қара юрыгам, тайт қара юрыгам, хайт қара юрыгам, тайт қара. Қара юргам, тайт қара юргам, қайт қара юргам, тайт қара юргам. Мурат, афарин. Бик егеттерсе батыр болып матур итеп йырланың, шул тиклем. Тауышың көслі, білімсе һин сулпыларда бірінші йылғында қатнашмайһың, шулай бит. Тембры матур, тауышың көслі, дөрес итеп ауызыңды асаң, дөрес итеп тауышыңды сығараң. Гомумән һиңа башкорт халык йырдары охшай, шулай бит. Һин уларды яратып башкараһың. Дәртең дә бар, һидәһең, нисек йырларга, ниндәй кәйеф менән йырларга, был йырды нисек башкарырга, бөтен нәмәһе урынында дип әйткем килә. Артабанда шулай итеп һине зур сәхнәләрдә күрергә ятһын. Тауышың көсле, тауышыңды үстер, тауышың өстендә эшлә, яраймы? Афарин һиңа, уңыштар теләп калам. Моратка мин дә афарин тип кенә әйткем килә. Бик ихлас итеп безгә Кара юрга йырын башкардың. Күренеп тора, бик иҗади гаиләнәнһең. Мөгаен атайың, әсәең йырлайдыр. Һәм бер генә шундый тәнкыйть һүзе. Киләһе йырлаган сакта һәм гомумән ошо йырга килгәндә миңә сак кына тональныйсын өскә күтәргем килеп китте. Чөнки һинең тавышың был калын һәм ак тоелды. Был тональность. Шуга сак кына өскәрәк күтәреп, тагын да кыюрак булып йырлаһаң бик шәп булыр ине. Һәм әлбиттә иң югары мәрәйдәремде әзерләп куйдым. Мин һине икенче турга көтеп калам. Тагын да яхшырак, матур репертуар алып килһәң, һинең барыһы ла килеп сыгасак, һиндә өмет бар, һәм һинең тырышлыгың бар, һинең артистизмың бар, тауышың бик көсле, зәһәү. Шуңа күрә һиңа афарин һәм иң югары мәрәйдәр. Рәхмәт. Мураттың йырын тыңлап, куанып бет алмай ултырам, чөнки безнең арттан ошондай үсеп кетип килә алмаслар, ошондай йырдарды йырлаучы егеттер. Чөнки бул йырды йырлаганда теге йырлау диапазон кирәк, тавыштың киңлеге кирәк бунда. Яхшы тын юлдары кирәк. Һәм дә инде менә мин үзем дә күп сит илдәрдә ошо йырды башкарырга туры килә. Үзем дә Башкортстанда ла ул йырдың нинди авырлы икәнен беләм. Адагында көтеп утыргайным, Мурат өскә менеп китер дип, ул менеп китте өскә. Килешәм, бәлки өскәрәк күтәрергә лә кирәктер. Һинең чөнки анда өстә әле ала ноталарың бар әле һин. Алаң уларда. Шуга һиңә тик уңыштар теләп калам. Афарин, ошондай икенче турда ла ошондай бер тагын дәртле, тагыла шулай киң диапазонлы йырларың дигән өметтә калам. Афарин, зур балдар куям һиңә. Рәхмәт сезгә. Hayt kara yurgam, tayt kara yurgam, hayt kara yurgam, tayt kara yurgam. Әсираттағы катнашуысыбыз Өфө кызы Айлин Мөхәммәтиянова. Айлинга 7 яшь, Тамыр каналының йыр студияһының йырдарын яратып тыңлай ул. Сулпларды ла, сәңелдәкте лә калдырмай карап бара. Афарин. Уңыштар сыгышыңда, Айлин. Мин фильмен 3 яшьтән йырлам. Рәмилә Әкрәмне өйрәтте. Мин йырларга яратам. Минең йырым матур ялан. Барғаныңа күп сәлам. Матур яланы сәс
Айлин, бик матур итеп бергә сығыш яһаның әле. Шул тиклем сәскәләрең ялтырап, үҙеңдең күлмәгең ялтырап, тик әҙрәк кенә күҙеңдең ялтырауы, йылмайыуы етмәне миңә. Гомумән, йырҙы матур итеп башҡарҙың. Артабанда шулай итеп йыр менән шөғөллән, яраймы? Йырҙар йырла күберәк, тыңла йырҙарҙы, тауышыңды үҫтер. Афарин, уңыштар һиңә. Мин һиңә үҙемдең тауышымды бирәм. Бұл номерға килгәндә, ентекләп, әҙерләнеп килгәндәр, сәскәләре лә ята. Айлин үҙе лә сәскә кеүек беҙгә үҙенең йырын башҡарҙы. Бик яратып, хөрмәт иткән йырҙарҙың береһе ул. Һин был йырҙы беҙгә йырлап атҡарҙың. Беҙ ышандыҡ һиңә. Яландағы сәскәләр кеүек йөрөп сыҡтык. Үҙебеҙ ҙә сәскә кеүек йылмайып тигәндәй номер буйына йылмайып ултырҙык. Әлбиттә, саҡ ҡына батырсылыҡ етмәй килешәм. Тағын да йылмайыраҡ йырлаһаң, бик тә отошлыраҡ булыр ине. Барыһы ла һинең алда, һин әле йәш кенәһең, кескәй генәһең. Тағын да матур-матур йырҙар менән беҙҙе ҡыуандырып, артабан да һине конкурстарҙа көтөп ҡалабыҙ. Афарин. Айлина сығыша аша мине баласағыма алып ҡайтты. Сөнки яңлышмаһам, был йырҙың беренсе башҡарыусы ул мин. Минең уҡытыусым Билер ағай Мәүлитов ошо йырҙы миңә өйрәтеп, беҙ ошолай кескәй генә Алина кеүек саҡта ошо йырҙы ҙур сәхнәләрҙә йырлап йөрөй торғайныҡ. Ҙур рәхмәт һиңә, мына баласағыма тағын да ҡабат әйләнеп ҡайттым. Сығышыңа килгәндә инде миңә барыһы ла оҡшаны. Шулай итеп, образда матур итеп сәскәләр, яланда йөрөгән кеүек үҙеңде тойҙоң, йырың аша еткерә алдың. Ҙур рәхмәт һиңә, һиңә үҙемдең балдарымды яҙам. Һәм бөгөнгә һуңғы ҡатнашыусыбыҙ Баймаҡ районынан килеп еткән һылыу ҡыҙ Мәликә Бәйегетова. Мәликәгә 11 йәш, һүрәт төшөрөргә ныҡ яратам тиүҙе. Мәликә, сәхнәгә рәхим ит, уңыштар һиңә. Мин Баймаҡ районы Талыҡай ауылынан килдем. Мин бәләкәй саҡтан йырларға яратам. Кумирҙарым Бирешмәләге Гөлгөнә апай һәм Гәлсәр апайҙар. Мин супларҙа тәүге тапҡыр ҡатнашам. Мин йыр конкурстарында, шиғыр конкурстарында ҡатнашҡаным бар. 2019 йылда минең бер туған ағайым супларҙа ҡатнашып финалға үтте. Шунан бирле минең супларҙа ҡатнашҡым килде. Башҡа конкурстарға уңыштар теләйем, ҡыйыу булһындар, матур итеп йырлаһындар. Хикәйә уҡый берәүҙәр, кемдер хисапҡа сумған, береһе ихласлап тыңлай, ә кемдер күҙен йомған. Тырышҡан маҡтау эләгән шуҡтарға әсе шелтә, кемгәлер иң мөһиме көндәлектәге биштә. Бер дәрестән икенсегә тып-тып-тып-тып-тып-тып, ҡырмыҫҡа иләүе кеүек көс килә көндә мәктәп. Бер дәрестән икенсегә тып-тып-тып-тып-тып-тып, ҡырмыҫҡа иләүе кеүек көс килә көндә мәктәп. Тәнәфестәргә саҡырып, ҡыңғырау зыңлап китһә, маңлай сәстәрен төҙәтеп, залдан һылыуҙар үтә. Тәҙрә төбөндә малайҙар ҡыҙыу бәхәстәр башлай, үҙҙәре һиҙелмәй генә ҡыҙҙарға ҡараш ташлай. Бер дәрестән икенсегә тып-тып-тып-тып-тып-тып, ҡырмыҫҡа иләүе кеүек көс килә көндә мәктәп. Бер дәрестән икенсегә тып-тып-тып-тып-тып-тып, ҡырмыҫҡа иләүе кеүек көс килә көндә мәктәп. Бер дәрестән икенсегә тып-тып-тып-тып-тып-тып, ҡырмыҫҡа
Мәлика, афарин. Был матур гына мәктәп тураһында шаян йырды һин бик дәртле итеп кенә башкардың. Йыр үзе мына югары тесситурала язылган өске ноталары бигрәк күп шулай бит. Әмма һин о ноталарда матур итеп кенә арымайынса алып, урын yerine yetkереп йырланың. Мына көр, көсле тавышың бар икәне ишетелеп тора. Артабанда шулай итеп матур йырдар башкарып, тавышыңды үстереп йырла, яраймы? Рәхмәт. Мин һиңа үҙемнең тавышымды бирәм. Рәхмәт. Баймак районынан килгән Мәликә исемле кыз. Был йырды һин үҙең һайланың, әллә укытыусың менән бергә һайланың? Укытыусым. Был бер яктан йыры еңел һамактай, әмма ләкин теге араһында һүҙҙәре күп. Һәм шуға теге саҡ ҡына дикция өҫтөндә эшләгәндә, ҡайбер һүҙҙәрен мин ишетмәй ҡалдымды. Тып-тып-тып-тып-тып-тып. Ҡырмыҫҡа иләүе кеүек гөш килә беҙҙең мәктәп тигән һүҙҙе. Мин үҙем белгәнгә бөтөн һүҙҙәрен аңлап ултырдым. Мин теге белмәгәс, ҡайһы бер һүҙҙәре минең теге дикцияһы етмәгәнерәк урындары булды. Әммә ләкин Мәликә тырыш ҡыҙыҡай икәне күренеп тора. Уҡытыусың һине матур итеп әҙерләп алып килгән күренеп тора. Шуға күрә һине был сығышың беҙгә бик ныҡ оҡшаны. Һиңә артабанда уңыштар теләп ҡалабыҙ, репертуарыңды байытып, бәлки лирик йырҙарға иғтибар итеп, һине ҙур сәхнәләрҙә күрергә яҙһын. Һәм, әлбиттә, үҙемдең мәрәйҙәремде һиңә һалам. Афарин. Рәхмәт. Мәликәнең сығышына килгәндә бик матур сағыу булды. Еңелсә генә шулай матур гына итеп беҙгә был йырҙы йырлап ишеттерҙе. Әҙерәк өҫкә киткән ваҡытта ноталары әҙерәк түбәнлеге ишетелде. Ошо урындарҙа әҙерәк эшләргә кәрәк, яме? Быны уҡытыусың һиңә аңлатыр был урындарын. Ғөмүмән килгәндә сығышың бик матур булды, сағыу шулай матур гына итеп беҙгә ошо йырҙың эстәлеген еткерә алдың. Һиңә ҙур рәхмәт һәм һиңә үҙемдең мәрәйҙәремде һалам. Рәхмәт. Тәнәфестәргә саҡырып ҡыңғырау зыңлап китһә, моңло сәстәрен төҙәтеп залдан һылыуҙар үтә. Сулплар 2023 бәйгеһенең бөгөнгө тапшырыуында сығыш яһаусыларҙың барыһын да тыңланыҡ. Һөҙөмтәләрҙе лә билдәләп үтәйек. Шулай итеп икенсе турға Илештән Анастасия Ғайфуллина, Күмертауҙан Морат Ярышев һәм Баймаҡ районынан Мәликә Байгитова үтте. Беҙҙең бәйгебеҙҙән төшөп ҡалған Айлин Мөхәмәтйәноваға уңыштар ғына теләп ҡалабыҙ. Кәйефең төшмәһен, һылыу! Бөгөн беҙ 4 йәш йырсы менән таныштык. 4 сағыу матур йыр тыңланыҡ. Һәр яңы тапшырыуҙарҙа яңы йөҙҙәр, ҡалдырмай ҡарап бар. Әлегә беҙ һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Киләһе аҙнаға тиклем. Уңышлы, йырлы-моңло көндәр һеҙгә.